Центрон ӕвзарӕн къамис Цӕгат Ирыстоны парламентмӕ ӕвзӕрстыты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ снысан кодта. Схъӕлӕсгӕнджыты фондзпроцентон барьеры сӕрты ӕвзӕрстыты архайӕг фондз партийӕ ахызтысты ӕртӕйӕ. Распределение депутатских мандатов следующее. Северо-Остинское избирательное объединение КПРФ 9 мандатов. Северо-Остинское региональное отделение партии «Единая Россия» 51 мандат. Партия «Справедливая Россия за правду» 10 депутатских мандатов. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕвдӕм ӕмбырды парламенты уыдзӕн ӕртӕ фракцийы. Партиты депутатты кӕронбӕттӕны номхыгъд сбӕрӕг уыдзӕн 19 сентябры. Хъӕлӕс кӕныны дыууӕ боны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хъӕлӕсгӕнджытӕй сӕ барӕй спайда кодтой 68,97%. Ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ сӕмбырд кодтой Иугонд Уӕрӕсейы парти. Ӕвзарджытӕ сыл схъӕлӕс кодтой 67,68%. Дыккаг бынаты Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрыл зӕгъгӕ парти. 14,37%. Дарддӕр Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон парти 12,35%. Родина 2,26% ӕмӕ Уӕрӕсейы Либералон-демократон парти 1,57%. Перед рассмотрением протокола и утверждением протокола, который подпишут члены Центральной избирательной комиссии республики, были рассмотрены все обращения, которые поступили в адрес Центральной избирательной комиссии, проанализированы протоколы территориальных и участковых избирательных комиссий. Хочется отметить, что ни к одному протоколу из 354 участков, заполненных участковыми избирательными комиссиями, не было приложено ни одной жалобы и ни одного особого мнения.